Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Jatan na shari kam hai na ilam sepiro ani tal video ke ang tabo pandawa thana inyar no gana naidi ang bo pandawa thang nai ton dia blog no choya sa naidi ke ching tabo hambai pandawa thang tongo naidi sing hambai pandawa tam khai khaya funo gana sina hambai pandawa tike ang funo gana naidi no gana tengkan beteng bukan Juta. Oh, kai di juta. Dan junta. Hah? Kayu dan junta. Juta kan? Do thang di kai. Jeung bor than nai. Jeung bor than nai. Bor than nai saga di. Sane ro bo. Hah? Posa. Beteng khayan ba? Beteng khayan ba than nai ma? Beteng khayan ba than nai ma jeung? Panda khayan than nai. Oh. Ke asroi sabai kok sabai ako boy jeung panda si sok pai tong pai ke gepa nadi panda jeung tak tam khai no kana Sirai basa kolom jagai fatara sa asuk ma tong bai siwa ke jengkai fatara asuk tongo aingke panda choli tongo bo kolom jak suka angke jeng fatara asuk tong bai keta Maya handi chade. dei ko mairok chabai ako bai tabu jani jana ko thana simsi tong siwa angke ani besai no nasing tongo bo deuri thangwala ko bole din pai gongke bo nasing tongo ta. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Good morning, jabal na kung kamke ani tam khai khai hambai panda thamani pang ani direct tin ko sono siwa ngai tini ang tamo sama khai na ma phungo to kam phunga ma khong suya ko tabu ma khong chuo waga da na nai di waga da maro puno gena Buaro ko bai aku ingke waga dara bai norbai malai fuka chela suka ang waga da song tong mani abang video khai malia norno phro malia taksi video ma khai siwa waga dara song bai ingke Nadian basa tang khai tong nai tho khai thang tong go Bo thui tong go Guys, tini fungai mani di phaya ko tabok si phayo di por tong kha tak si phayo kang piya sana phamani ko an besana to boy nadi tam tong go tu khai ma nai tong bo khai an besawa mo si ma khok tong ta ba tam ke no ke bo kare bo thui bo tong ya tho ko se ka bo ta ba ke ba mo ti khoi ma tong ta hey Ko ching chentes to supong itong rakha তারপরে অবশ্য সুপুং নাই তারপরেও কইয়াং সুপুং নাই supong bai kya ang katabang besatu kore nai bo kabai chongkha nai kok sana ringyang mane ang bo kok sana ringya sajing phone nai sigi mone tongnai singsio bono tukuru bai ei norok bai malai na nai di bo keng tongkha ingke serai bisa mothoi aku bai ei ang tabo yang bolongo thanai tongo rabar ei ni ang besake thangka tabo ke ang thangai tongo ai tong di puno gana konai dang lama himte se bolong kecharo
lombak bubar na hari basa thas ke barai tongkha wah bolong kecara sao bawa lombak bubar bupang kaisa pura thas ke barai tongo hingke sing tabo masa kai rubber rana nokhori tongo ani ukologo khe ani bwsai nukologo khe bai bo khai musung rangna tananai chengkai rubber rana tananai tongo hingke ang norobai direct rubber malai siwana tambagui hingke ani mobile charge kwrwi chini yango current kwrwi tini phungni siming abagui ani phone charge rwjakya charge kwrwi hingke direct ang norobai rubber malai no naitongdi ani vlog no haikhe naitongya hingke rubber rok rai paise tang nogo supai tupui muchungsi norog bai malai sio hingke ang tabuk bazar o thangna kisa mwkhwtwng rok nai gana kisa rang rok rwina nango bolage kisa bazar ma thanai hingke naitongdi kok sathai bazar o sogoi tangpai hingke tabuk kisa manai no oi waisai nai koi dogano se sogoi tangpai hingke tabuk koi slamrui tongo naidi ani koi tam rwi ang koisa norog bo malai kheno tei khe koisa hingke mwkhwtwng paina bagui bazar kisa guri nai tongmani asok tini bazar guri naijakya tini khe guri naikhe ta saisom khe bazar guri nai tongkha tam mwkhwtwng tongmani hingke guys abo wngkha ani tini bazar hati or dudh tongo chakmani bwsuk tongo hingke tei obo khai thali mukhung tongo hingke tei tiffin tongo obo khe tok bahan kisa asukma ani tini bazar o thangmani bazar hati hingke chakum rok bo songna bagui chakumra sainaka hingke tei obo sujak thaske naidi thaske sujak kwchwng khai hingke obo bai chwng tini ang o mangso no pengnai hingke iko naidi pengbai akobai se mai sanani mai khurui kwrakha hingke ang tabuk mai sanai. Hingke chwng mai rok chabai akobai norog bai malai phioga hingke tini bagui video asukna next video o malai phirino hainai bye bye.